Rosie Reilly agus tá mé anseo chun an Nollaig a shamhailt. Ach Rosie, tá an Nollaig curtha ar ceal. Tá na elves uilig in elf-isolation agus níl fhios ag Daidí na Nollag an bhealach chun an sleamhnán Turbo 1730 XR2 Mark 3 a eitilt. Tá mé cinnte go mbeidh mise ábalta. Fiú nár bhfuair mé aon rud don Nollaig seo caite. Anois, deir sé ar mo elfpad go bhfuair tú bronntanas anuraidh. Cosúil le Amazon, a stór. Níl aon rud cinntithe. Bhuel, cad é mar atá tusa ag dul an Nollaig a shamhailt? An bhfuil tusa ábalta an sleamhnán Turbo 1730 XR2 Mark 3 a eitilt? A Mhamaí na Nollag, is mise buaiteoir an domhain ar Nintendo Switch a fuair mé 2 bhliain ó shin. Tá mé cinnte go mbeidh mé ábalta an sleamhnán sin a eitilt. Ó, a Mhamaí na Nollag, tabhair seans di. Bhuel, cén dochar? Ok, Rosie Reilly, taispeáin dúinne do scileanna! Bhuel, Rosie Reilly, má tá tusa ábalta an Nollaig seo a shamhailt, déanfaidh mise cinnte go bhfaighidh tusa cibé bronntanas ar mhaith leat i mbliana. Ó, a Dhaidí na Nollag. Is ea, a Mhamaí na Nollag. Caithfidh muid brón orainn a rá le Rosie. Cén fáth? De réir mo elfpad, tháinig sé ar bronntanas s'aici ó anuraidh. Cá bhfuil sé? Greamaithe suas an simléar le do mhála atá líonta lena mílte bronntanas eile fá choinne páistí fud fad Béal Feirste. Ó a Dhia ar sábháil, a Mhamaí na Nollag, ní nach ionadh go raibh na páistí Bhéal Feirste chomh feargach liom i mbliana. A Dhaidí na Nollag, caithfidh tú a bheith cúramach fán méid mince pies atá ite agat sula bhaineann tú Béal Feirste amach. Sea, a Mhamaí na Nollag. Maith go leor, Rosie. Má tá muid ábalta an Nollaig seo a shamhailt, gheobhaidh tú bronntanas i mbliana agus an bronntanas ón bhliain seo caite! Ha ha ha! Bhuel, cad é an fhadhb? Ar aghaidh linn! Caithfidh sibh deifir a dhéanamh, Rosie. Tá na páistí timpeall an domhain ina codladh cheana féin. Agus má tá tusa ag dul a bheith i mo elf anocht. Ar aghaidh linn, a Mhamaí na Nollag, feicfidh mé ar maidin thú. Agus beidh an bricfeasta réidh le mince pies agam duit. Ó, mince pies! Ha ha! Ní thig liom fanacht! Ha ha! Ar aghaidh linn, Rosie! Bhuel, an teach deireanach. An teach is fearr. Ó, a Rosie Reilly, go raibh míle maith agat as an Nollaig seo a shamhailt. Ó, agus. Do bhronntanas ón bhliain seo caite. Go raibh maith agat, a Dhaidí na Nollag! Go raibh maith agatsa, a Rosie Reilly. Gach mince pie. Ó, b'fhéidir nár chóir domh. Nach cuimhin leat an rud a dúirt Mamaí na Nollag fá na mince pies? Anois, Rosie Reilly, ba chóir duitse dul a luí sula dtagann Daidí na Nollag. Nollaig shona, a Dhaidí na Nollag. Nollaig shona, a Rosie Reilly. Dia ár sábháil. Cad é mar a bhfaighidh mé 'na bhaile? Níl clue dá laghad agam. Cén dóigh leis an sleamhnán a eitilt? Nár fhoghlaim tú tada ón chailín óg sin? Go raibh maith agat, a Dhaid. Slán go fóill. Agus go raibh maith agat, Rosie Reilly. Yeah, you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He's making a list, he's checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. Rosie, Rudolph and Rula Booley, scene 3.1C, take 1. Action. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. You better be good for goodness sake. Oh, you better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Oh, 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 oh. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. You better be good for goodness sake. Better be good for goodness sake. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Elf Claus Ellen is coming Terrell. to town. Cé an elf elf isolation a dhéanamh ar feadh coicíse? Done.